turi mu gice ca kabiri ca kino kiganiro bagenzanje baranyeretse ko hari umuntu yoba ari ku murongo abamenyesha makuru mwe muri hangana mwarose umwanya ukwiye reka duhe ijambo abanyagihugu nabo. Allo mwaramutse nande ndabaramutse mwidondore hama muce mushikiriza n'akabazo kanyu. Nitwa Andre muri he? Ndi ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Duga ukibazo. Ikibazo canje ngomba kukibaza umuvugizi w'ubushikiranganji bw'imico kama. Ikibazo ca mbere ni iki? Ko twabonye ariko aritegurwa inkino mpuzamakungu ariko twabonye ego kuba hariho baratsinze ariko hariho abakinyi bamwe twabonye batatumwe ko akandi kabazo nako hariho ikigo Obedeya cyashinzwe na leta kijeje gukingira iby'abanyabuhinga n'abanyamuziki. Ariko icyo kigo nta kimwe muri kino gihe tubona kiriko kirakogwa. Abaririmbyi barakora ariko indirimbo zawo n'ubu ziguma zipiratwa mu masizi atandukanye. Hoba hariko harakorwa iki mu bwo bushikiranganji cyangwa kutubona mu bwo bushikiranganji atari kimwe kigo girakogwa kugira nk'umuririmbyi ashobore gutungwa n'akazi kiwe asanzwe akora. Urakoze. Namwe murakoze. Uwundi munyagihugu ku murongo. Allo ngira kumbure nta uri hafi. Ego Kabura Claude uri hega Claude? Kwimba igitoro bigeze no kwimba nikere y'umusonga tubigeze ama sateme dofe ibintu bitufasha ibintu bigeze. Murakoze. Yego urakoze nawe. Sinzi ko hari undi ari ku murongo. Uri ku murongo tusabe abavugizi babe barishura kuri bino bibazo. Mugabo igihe cyose haza kuba umuntu ari ku murongo bace bamuduha. Ari uri ku murongo? Allo yego. Kubumba nitwa Ndwaya Tumani mu Kayanza. Ikibazo cyane nacerekeza ku muvugizi wa leta n'umuvugizi w'ubutungane. Iyo mukuru wa Cour Supreme, umuvugizi wa Cour Supreme ntangorana. Umuvugizi wa polisi wa Cour Supreme ashobora kwishyura ntangorana. Je muri make hari n'ikibazo mugabo n'intererano irimo. Cyane mugira ikibazo. Nukuvuga urabona amashirahamwe mpuzamakungu baravuga ngo leta y'u Burundi ntihana. Na cyane ugaca usanga nakagwe k'abantu nka 2-3 bifitiye inyungu zabo batuma ubutungane buharabikwa. Hanyuma twebwe abarundi tukagiramo uruhara kuba tubizi ntitugire gutanga ukuri kugira abo bantu bareke kwambika leta urubwa. Haba ndi umwe mu bantu biyemeje gutanga umuco muri bimwe maze kubona. Ariko tubabarire uno munsi abariko batanga umuco n'abavugizi b'inzego. Uno munsi wowe sinzi ko ari urwego buri kuravugira ariko ikibazo kibaze hanyuma inyishu zitangwe n'abavugizi. Ni kuvuga ikibazo kirimo kuko iyo umuvugizi yicenga ari umuvugizi wa leta igaharabikwa yuko ubutungane bw'Uburundi budahana kandi ari bamwe 2-3 bariko baratukisha ubwo rwego rwa leta. Ni kuvuga ko ikibazo kiba gihari. Niyo mpamvu nasaba bishoboka umuvugizi wa leta n'umuvugizi w'ubutungane bikunze bomubonano nkabereka umuco kuko n'ibyemezo ndabifite bikwiye abo bantu bakajya kuharabika
ngira ukivuze neza ngira ngo umubonano kumbure muzosaba bawubahe nimba atakindi kibazo mufise ari interano mwagomba gutanga muzorondera iyo nzira muitangamo. murakoze cyane. Ego sinzi atawundi muntu ari ku murongo reka nsabe bano bavugizi batwishure mpere ku kibazo ca mbere ariko kumbure ari inyishu usanga ziba ziza zaciye no mu kindi kibazo mugerageze kuza muravuga makenya mutange inyishu itomoye mpere ku muvugizi w'umukuru w'igihugu ku kibazo nabajije ku bantu bagirizwa ivyaha vyinshi ku Burundi yuko aribo kumbure babafasha no bafashije abagomba guhungabanya umutekano natanze akaroro k'abantu leta benshi imaze kwiyamiriza. Jean Claude Karegwa ijambo ni gwanyo kuri ico kibazo. Urakoze cyane Thierry, nashaka kumenyesha yuko Willy Nyamitwe ndabona ko ari ngaha ariko aratunganya ibiganiro mu misiza aho tuzobaha umuco idonido kuri ivyo bintu kugira ngo mwumve idonido kuko umwanya nk'uyu ntukwiye kugira ngo ushobore kuvuga kuri bibazo umugabo reka ndagucire ku mayanga ico no kumenya cyambere nuko aba bantu hari abantu batatu bavuze novuga yuko tubaharura mu Burundi nk'abantu bahemukiye igihugu cacu bagikoreye bakiremetse ntebishushe reka mpere kuri uyu Z Alusen ni umukomiseri ajejwe ivy'agateka kazina muntu mwishiramwe mpuzamakungu ONU uwo rero akoranye n'amashiramwe atandukanye nk'iyitwa FADH canke Human Rights Watch n'abandi nka abacamanza nka ba Maître Menge n'amatelevizion atandukanye mbe no kubwiye yuko sabo gusa usanga ari ikintu kimeze nk'igisenge usanga ari ikintu kimeze kujya kw'inzu y'igitangurirwa aho usanga hari abadandaza hari abamenyesha makuru hari abigira abanyapolitike hari abakozi b'amashengero biyita abakozi b'Imana batandukanye umwe wese bakamubwira ati wowe kora gutya nawe kora kuriya twese dufise umugambi umwe wo gutembagaza ubutegetsi mu Burundi kugira ngo dushireho ubutegetsi twishakira buzoduha nikere kuri gusa buzotworohereza gushira mu ngiro imigambi yuko abagabo n'abagabo bubakana canke abagore n'abagore bubakana buzotera akajagari mu Burundi ku buryo ivyo tugomba gushika ko vyose mu Burundi vyoroha uwo muntu rero ntako atagize mugabo kwera umuti Filipo yamuvugutiye muvugizi wa leta amazi imisi yiyubikiriye atakintu avuga ku Burundi mugabo rero iyo yiyubikiriye acabwira mugenzi we bameze nka kujya ko abantu biruka bazunguruka ikibuga c'imetero 400 bahanahana gakoni waca avuga ati jewe ko bamenyuye mbaye ndareka ni wakira gakoni wewe Jamal Benomar ugende utange raporo uvuge ko mu Burundi ibintu bicika yuko hari ubwicanyi kwimbonera kure zihohotera abantu kw'abapolisi bakora amakosa maze wa mugambi wacu banayoja mu ngiro umugabo je babone ko navuyemo waragenda gakora aheje gukora nawe akabona leta y'u Burundi yamukuye ko amaboko avuga ati ivyo avuga byose ntituvyemera biramurabuwo atereka nanje mbanze nkinjara gatoyi agaca tuma Adama Dieng ati nawe genwe kwihonya bwoko mu Burundi ririko ryateguwe kandi igiye gushirwa mu ngiro Adama Dieng turamwibuka je mu Burundi mu mwaka 2014 bamubaje bati mbega ubona mu Burundi hashobora kwihonya bwoko ati jewe ndemeza nkemanga yuko mu Burundi atahonya bwoko rishobora kuhaba ati naje mu gihugu kirimwe amahoro kirimwe umutekano kirimwe abantu beza bameze neza ati yaba hari ihonye ibimenyetso by'ihonya bwoko no kuza sinari kuza mugabe jo bundi agaca yihindukiza kwijambo akavuga ibitandukanye n'ivyo yari yashikirije abo bantu rero bose basangiye umugambi ugayitse wo gusambura inzego z'igihugu gushira ubutegetsi bishakiye gusubiza inyuma igihugu cacu ku ntambwe kigeze ko mu gutsimbataza amahoro n'umutekano haba mu Burundi imbere no mu makungu murazi yuko abarundi babitumwa ko bashikayo baca bakorana rero n'imigwi itandukanye nadondaguye mbere ikibabaje nuko bakorana n'abarundi abarundi bamwe novuga ko bameze nk'abavyina batazi uwavyaye canke barira batazi uwapfuye baragenda bakabemerera bagakorana ivyo bavuga bakaza bakabisasira bakabikwiragiza hirya no hino abo rero nibo cyane tugomba gutera kamo bareke guhemukira igihugu bareke bibuke yuko igihugu cabakoreye byinshi no bagereranya n'abantu n'umuntu yofata ibere ryamwonkeje agomba kuricacura igihugu batezo gikunda nibaza yuko ivyo iyo nyifato igayitse bigizwe n'umunyamahanga turagereza gutegera buke tukumumenga nibisanzwe naho bidasanzwe mugabo iyo bigizwe n'umurundi n'ukuri birateye isoni n'agahinda abarundi twategerezwa kumva igihugu cacu ari cacu tukagikunda nituje turakamira mucoze abagomba kudusubiza inyuma ivyo rero leta y'u Burundi nkuko nabikubariye iyo wumvise abo bantu tubavuga tukabagarukako nuko
amatohoza yarakozwe akwiye nakubariye ko tuzoja turabishikiriza mu misi iri imbere ido nido mugabo turazi ko abantu bakoranye n'abagombye gutembagaza ubutegetsi mu Burundi mbere ukanababwira uti none ko muhora mwiyamiriza ayandi makosa iri kosa rihanwa n'amategeko mpuzamakungu rihanwa n'amategeko y'igihugu kubera ikataco murivugako ivyo ukamenga nakamizwe n'ingoma ntihagire ico babivugako hanyuma abo bantu bafise n'umugambi uguhungabanya umutekano muri kano karere iyumvire abantu bagenda bakabwira umuhuza bati genda usabire ikigongwe abagombye gutembagaza ubutegetsi n'abakoze bakoreye amahano akabikabishe abarundi wewe yavuze ko ivyo bidashoboka mugabo akagerageza kubimwumvisha kibi na ciza bakagomba kubimwumvisha bakoresheje uburyo bwose bakiyobagiza yuko umukuru w'igihugu adashobora kugirira ikigongwe abantu bariko barakurikiranwa n'ubutungane umukuru w'igihugu yisunze ingingo y'110 y'ibwirizwa nshingiro ashobora kugirira ikigongwe abantu baba baciriwe urubanza naho nabanza guhanuza ivyegera vyiwe cyambere cyakabiri cy'umukuru w'igihugu kandi agaca bije n'inama y'igihugu ijejwe umutekano urumva rero bagomba no gukoresha amakosa mugabo abarundi twaraciye ubwenge ivyo twaciyemo vyaratwigishije ibintu vyinshi cyane ubu ntibikidukanga turabiyamiriza tuzokwama tubiyamiriza n'uburenganzira bwacu twarabahinyuye nta kintu na kimwe bashobora gushika ko abarundi borema gatoyi uturero tubiri gusa kugira ndamunganire muce make magufi dusigura twabiyamije kandi n'ubu tugiye kuzobiyamiriza niba batagombye guhaha uburorero bubiri bwerekana ko umugambi wo kubuza gusenyura inzego no kubuza abarundi ko baja mu nzira ya demokarasi yo kwitorera ababarongora ndabaye akore bavuza Benoma akora kwitwa unanga yabaye ngaha yari intumwa yabone aragiye cegera ciwe barungitse mu kinyegero mu rufuri clandestine ko bavuga mu gifaransa mu ntunge raporo ivuga yuko mu Burundi ingwano igiye kuba ndanse imbonera kure mu Rumonge zihabwa ibigwanisho n'abagenerale babiri ashiramwe mbere umwe hataciye mu myaka ibiri ariwe yari kwisonga ari gutembagaza inzego uwitwa nibije ko Juvenal batazira kiroho urazi ko apfunzwe yafata mitongo igihe basenyura inzego muri wa munsi bagira ngo igihugu barakigaruriye mugabo bavuga ko ariwe ari karabigwanisha imbonera kure kugira ngo ze kuja kumara abantu none bukeye twagiye dusanga abo yavuze ari bakumbe bakorana none nk'uyo muntu tumwiyamirije twaba tugize nabi ageze muri Central Africa agatangura kwifatira mu gahanga intwazangabo zigiye hariya kuko ariwe agira ico kibazo wa kabiri ni ishirahamwe FIDH mwavuze duheruka kuvugutira umuti kiremeza ko abantu banyuruzwa ku bwinshi bagatanga n'ibitigiri by'abanyuruzwa tukagomba kubamenyesha yuko kandi iryo jambo intumwa yacu muri ONU utserukira Burundi muri ONU i New York yarabishikiye ari nabyo vyanatumye ikibazo cy'u Burundi muri yanama navuga y'umutekano rero gukorana baciye bagenza inyuma nk'ibirenge bacara bikora ku by'u Burundi bemeza ko abantu banyuruzwa n'ibitigiri n'amazina muri ba bantu bari bapfungiwe muri Kongo cyo Burundi yaruka kure nuze gusubiza nuze utungane bwo Burundi bashikije na 50 nk'abi abantu barabikurikiranye batanye mu gatumba muri abo bantu 150 bamaze kubagira ko mutohoza basanze 50 bari ku rutonde rw'abarondejwe n'inama nkuru ije hagati y'akazi na muntu i Geneve ari ndaje cyanasigwe yuko nk'inama iri kiragirwa muri iyi minsi atandaka bari kutakwikirana nabo bantu barahari mugabo urumva ko babanyuruza kwajana kubigisha igisirikare mu Rwanda kugwana bagaca bacisha muri Kongo ngo baze gutera mugabo uwabatwaye akaba yamaze kubashira ku rutonde rw'abanyurujwe kuko azi neza ati naho mwogera ati mu umuntu bazi ko atahutumukura mugabo Imana yarabikoze abo bantu ubu bariho inzira biburukiyemo irazwe none rero ndagomba kubamenyesha yuko abibaza ngo tuguma twiyamiriza uko bazoguma barya amafaranga kugira ngo bamara abarundi niko natwe abarundi zoguma tuvuza induru tuvuza kama mu makungu tubiyamiriza ijoro n'umutaga kugira ngo kageso bagahebe kuko ibyo bintu barabihembegwa barahembwa bamukuye ino aho yahembwa yitwa unanga serukirabone abagiye gushomera cyane kuzorondera akazi ahandi icyo gituma n'abanana bageze kwirukana tuzore rero turabangiye yuko bazobandanya kandi ubu rero tugira Imana hari umunyamahanga mukuru umushasha wawe ivyo byose ko turavyegeranye tubimutekerere yego ntazahava akorera ku bwagaje ivyo rero mu vyumve murakoze tuduge kandi ku kibazo kigira kabiri nije nakibajije kandi mu bushikiranganje bubiri
ubw'amagara y'abantu n'ubuhiga ca leta ngira ngo nohera mu higa ca leta kuko nibo kumbure batanga amafaranga nibo bashobora kuba badi ico kibazo ingene cifashe sinzi ko ari ico bakiziko ibibazo vyerekeye sentese bikurikiranwa cyane n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu biza gushika iwacu iyo vyananiranye nibaza ko mugenzanje yobaho umuco kusumbya jewe. Dr. Tade ngira ngo jambo ni gwanye mu bavyumvise. Ego murakoze ico kibazo kirazwi n'ivyo mu bushikiranganje ikigo senetese ni kigo kijeje gutorokana amaraso ku rwego rw'igihugu harabaye guhinyanyura kugira ngo ikibazo cyari kibonekeje mu myaka yahera gitoregwa inyishu na cyane mu byerekeye gutorokanya amaraso naco gituma mushikiranganje yashizeho mu burere bw'ico kigo bune Igitega Ngozi Cibitoke hamwe na Bururi abaganga babinonosoye kugira ngo biriya bigo bisanzwe biri hagati mu gihugu bishobore gukora neza ko mwari mubona yuko ikigo cy'Ibujumbura cyo cyonyene cyahurumbirwa abo baganga rero bamaze gushikayo turavye ivyo basaba n'abaganga novuga babinonosoye ari mu rwego rundi rudasa na rujya dusanzwe tumenyereye bita aba generalist aho rero haciye haba ikibazo cerekeye umushahara ariko iciza nuko bari ku kivi kandi ubu nomenyesha abenegihugu yuko amaraso ahari ku rugero rukwiye hariho rero ingingo ziriko zirahinyanyurwa muri hirya kigo amategeko kugira ngo ashobore kwinjizamwo bajya basanzwe barabinonosoye hanyuma turabizeza yuko barabakozi basanzwe bakora mu kigo Senetes imishara yabo igiye gutangwa nko vyahora hanyuma ibiganiro bigiye gutangura hagati y'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu hamwe n'abajejwe ikiga ca leta kugira ngo inyishu itohogwe kuri abo baganga basanzwe ari muri ubwo burere uko ari bane aho rero nagire mpumurize bajya abakozi kandi ndabashimira ko bitanga na cyane ubu turi mu kiza ca malaria aho bikenewe ko amaraso akenegwa barayaronka bitagoranye muri ubwo burere hari nk'isango mwoba muti agashahara abakozi bazotangwa kukaronka ku munsi munaka yego ndabibabwiye kandi nivyo kuko inama yarabaye bazobandanya baronka umushahara wabo nkuko vyahora ico kibazo cabo baganga bane babinonosoye kibandanye cigwa hagati y'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu n'ubujejwe ikiga ca leta. Ego urakoze ngaruke hafi yanje hari ikindi kibazo ca mituelle sinzi ko mu ego mwoca mukigira ko ego mu ncamake nivyo Hakizimana yabajije by'ukuri abenegihugu barafite ibibazo byo gushikira imiti na cyane baba bandikiwe kugira ngo kubera abanywanyi ba mituelle bashobore kwivuza bitagoranye cyambere nuko nagira menyesha batumviza ko atamuntu arekuriwe guhindura urwandiko rw'umuganga atari muganga kindi naco nuko abenegihugu bomenya ko imiti yaba ijya bita specialite canke generique yose ivura hanyuma kuvyerekeye mituelle nuko iyo idashoboye kuronka imiti ikwiye mu bubiko itegerezwa kugira amasezerano n'ayandi mafarmasi yigenga kugira ngo abenegihugu boroherezwe anagira menshi yuko ico kibazo kizigwa tariki 27 z'ubu wa gatatu n'urwego nshingo ntwaro kugira ngo inyishu ibonetse bambe inyishu itomo ishobore kuboneka kuneza y'abenegihugu murakoze. Ego murakoze kandi ngaruke hafi yanje Agnese bangira icenge ikibazo ca radio bonesha kiri kumwe n'ibindi bibazo kumbure by'amaradiyo yugawe mugabo muri CNC baravuze ati radio bonesha turavye ibyayo tuboneye ko atacobuza yuko ikora mwebwe mu butungane muri parike nkuru ya Republika habuze iki kugira ngo mubaho uburenganzira basubire kubandanya bakora. Ego ko babajije ikibazo babajije yuko amaradiyo amwe ataruguruka kandi abo muri sense aribo bajejwe kucungera uko ibimenyesha makuru n'amaradiyo bikora baba barasavye ko bonesha yo kuguruka ariko muri nkuko bivuze muri parike nkuru ya Republika haruguruwe dosiye ziterekeye ajyamaradiyo atarugurura ni RMPG amajana 696 na RMPG amajana 697 bis izo dosiye rero nivyo zaruguruwe kandi amatohoza ariko arakogwa
gushika uno munsi nagira ndababwire yuko nibaza ko mu kiganiro gikurikira bizoba byamaze gufata umurongo mfashe aho amatohoza ageze ubu nimutekane vuba muramenya. Hariho ibyo bama bavuga ati mu butungane ibintu birikwega haraheze imyaka hafi 2 muvuga yuko amatohoza kibandanya none ayo matohoza amara imyaka 2 numva ko naho nyine bituma ubutungane bavuga ati ntibukora neza. Thierry so kuvuga ngo mu butungane barikwega kugira utohoze dossier wegeranye ivyemezo vyose bikwiye. Hari dossier zibera ikibiriraho kubera ziba zimaze kiba gihejeje gukorwa ubwo nyene hama umuntu akaba afise ivyemezo vyose. Hakaba n'ikindi caha gishobora gukorwa uno munsi n'imyaka 10 gahera n'imyaka irenga 10 gahera ariko umunsi ivyemezo vyose ubutungane bazoba bakeneye kugira koko bafata ingingo hageze barayifata ingingo so kuvuga ngo dukorera ku myaka 2 dossier irashobora gucibwa ikibiriraho igashobora gucibwa mu mezi 2 canke umwanya uyu canke uriya nshobora kuvuga ngo imyaka 2 twaratevye cyane tuyikoze uko mwiyumvira mwe twahava dukora ibitari byo kubera ivyemezo mu butungane rero barafata umwanya wo gutohoza kuri iyi dossier canke iriya kugira amatohoza agende neza hama bashira imbere ya sentare iburana. Muri make rero bonesha ibirarindiriye cyo kimwe n'abandi amatohoza arabandanya. Yego kuko ingingo kuribonesha ntirafatwa nibatenyenye gato ndababwiye ko vuba muzomenye ingingo yasohotse ku matohoza yano madosiye ndababwiye. Ariko rero mu ntonge ku bwa leta naho turafise icyo duterera twagomba gukibura ayo maradiyo yugawe n'ubutungane harayabandanya akora agakorera hanze muri cya gihugu twababwira cari cabatumye gukora ivyo bakoze ivyo bagirizwa. Twagomba kubamenyesha yuko gushikira ikibi mu kindi bitazorohereza na gatoyi ko ngenda zugururwa tuzi mugabo ubutungane cyo buzoshikako mugo twabwira ko nuno munsi niba bakibandanya bakora kandi barahagarizwe n'ubutungane twamenyeshe yuko batari ko bariyorohereza tibariko bariyorohereza kuko nubarabandanya kandi babandanya baturira. Murumva rero aho kwari kubakibura ku bwa leta sifisi iyo dossier mugabo bamenye yuko uzi ko wugariwe n'ubutungane ukabandanya wongera ikibi mu kindi nabo nyene nibaza yuko bafise umutima w'ubwenge baburanye uwo mutima kukindi nayo kijanye n'amatohoza ateba bagafatira mu Burundi ubutungane bw'Uburundi sibyo na gatoyi nuko Burundi bwabaye ikirimbiro. Mwari muzi yuko urubanza rw'abishe umukuru wa Amerika Kennedy no batashobora shikako Iburaya hari amatohoza mari imyaka n'imyaka kubera yuko abahinga baba barakoze icyo kibi baba bazi neza nyene bazitiye nyene baragiye barafurira amakanda. Rero sukuvuga ngo mu Burundi gusa bagomba gufatira ubuhiri ku rutugu rw'abacamanza bo mu Burundi ngo tuguhaye amezi 3 ngo ubigwe ibintu wabihejeje nkuko mengi wabo biroroshe. Rero turasabye no kuri bari kwutungane ufata umwanya ukwiye mugabo ntibafata ingingo zihuta ejo bace bagaruka ngo mwabonye bwa butungane ngo ntabahinga bugigirira ngo bakizo bashaka mbere bace bagize ko ari leta yateye igitsure ngo bakora ivyo. Reka rero bakore bitonde hanyuma mugabo tusabe nabo abo barindiriye kuzocibwa urubanza borohereze ubutungane. Nka radio bonesha turavye byose sense yavuze nta kintu kibi ibandanye ikora baravuga ati kumbure wo kurikiranwa n'umukuru wayo mugabo iradio muri rusangi ntabo ireka igakora gira kumbure reka turindire nko mufasone nyinsi yavuze turindire ico mu minsi iri imbere yavuze ati ngira mu higaniro kizokurikira umuntu ashobora kuba yamaze kuronka inyishu reka tuduge. Ariko nsubire nibutse uko mbona abanyagihugu menga ntibariko baragomba kubaza reka ngira sinzi ko bibagiye nimero ndazibibutse ni 77 amajana 719 amajana 467 canke 77 amajana 719 amajana 468 ahangire ko ndabibutsa yuko ukoresha umurongo wa telefone yo mu nzu yo muri Onatel canke Onamobe ata amafaranga arihishwa. Sinzi rero ko hari uwo nshoboye kuronka ari kibazo cyari cyatanze utashe gutanga inyishu kumbure ngira ngo mu nkundire mbanze nakira umuntu ari ku murongo. Allo allo winda bumva gome nitwa Deogratias Nduwimana Deogratias Nduwimana Iburambe. Duga kwijambo mushikiriza ikibazo.
ikibazo ngomba kucerekeza umuvugizi wa leta. Komine Burambi na komine Buyengero ni komine zisanzwe zirima igitegwa c'ikawa cyane. Ariko izo komine zirakina ibarabara rwose rizihuza. Twasaba rero yuko botugira nk'abandi izo komine zikaronka ibarabara rizihuza, kuko bafite ikomine ija ku yindi ubanza guca mu Rumonge cyangwa ugaca mu Mugamba, urumva abanyagihugu birabagora cyane. Ndakoze. Urakoze. Uwundi munyagihugu ku murongo. Allo? Yego ndabumva ni Patricia Clement. Allo? Ndabumva ni Patricia Clement. Clement, Abandi ngayi Makamba. Yego. Muri make hari bavuga ngo ibijyanye ukuri no kurekuranira. Nashaka kubaza ko bakora ku basanzwe baraba ku bapfuye cyangwa ko baba bakomeye. Akabazo kagira kabiri. Kuri ibi nabyo bavuga ngo iby'imbonerakure. Bavuga ngo aba bafashwe hariya muri Kongo barabahamwe nabo. Mbe uwo baza ibi biba ubu nabyo byoba biza gusa ko biri ngaha mu gisagara nyaho dusanzwe tuba dutungereye. Wosubiramo neza icyo kibazo cawe kigira kabiri. Nuko hariho ibi bavuga ngo abafatiwe muri hariya muri Kongo ngo nibo bari basanzwe batumwe na bamenye. Ariko hari ibindi bishobora bibaha nyene mu gisagara, abantu baguma bapfa, abantu baguma bagirane, mubone ishobora kumenya ko bari bamenge nyene babandanye ibyo canke byo bari ibindi biri hano mu Burundi. Bamurakoze. Yego urakoze nawe. Uwundi munyagihugu ku murongo. Allo? Amahoro. Kibazo mfise. Mwitwa? Nitwa Prosper Ngigitega. Prosper Gitega, Kibazo mfise. Urabona kera diplome ya humanité générale cyangwa humanité pendant la révolution française. Muvuze muti? Muri révolution française. Abahumaniste barabaye ikibanza gikwiye. Ndetse no mu Burundi mu myaka yahera twese taraba cyangwa tumaze kubaho. Barabaye ikibanza gikwiye. Mugabo ubu diplome ya humanité générale barayisuzugura cyane kandi twagomba dusabe ko baha agaciro gikwiye nka umuntu aba yarize iyo myaka ibiri segonde. Ikibazo cya kabiri. Formation pédagogique zaradufasha abantu badashoboye gushika muri kaminuza. Ariko ubu mu gihugu nkaho turaba dusanga zarafuswe. Kindi cya gatatu. Ibyo systeme yo gukubuta muri exeta. Hari igihe bakobuta basanga amaraso agiye ku mwana ava mu miryango itishoboye ndashobora kureba kaminuza afite. Washaka turabe ko birinyango gatonze dusaba twishije bugufi. Yego ikindi gisigaye nikijanye n'ubusuma bwo mu mirima kabisa bwareze. Ubutungane bwo turabira ingene bo bahasha. Urakoze. Yego mugize neza gufasha. Kugira ngo tusubire dufate umwanya bishure kuri bino bibazo, hariho ibindi bibazo bitari bwishugwe. Iki kibazo cabajijwe n'umunyagihugu, umumenyesha makuru yabaje kubijanye n'ibibuga vy'inkino, yafatiye ku kibuga cy'Ibujumbura kidakwije ivyangombwa kugira cyakira amahiganwa mpuzamakungu. Ati ni mu gihe hari n'ibindi bibuga tuguma tubona vyubakwa, ngira ngo umuvugizi w'ubushikiranganje bw'inkino n'imico kama agira icyo avuga kuri ico kibazo. Gome, nitwa Beatrice Nibogora, mvugira ubushikiranganje bwo gwaruka inkino n'imico kama. Mumenyesha makuru yabajije ikibazo kijanye n'ikibuga citiriwe umuganwa Rodoviko gwa Gasore, ati birashika amazi agatera, arabaza n'ikibazo kijanye n'amatara ataka. Aha umenyesha yuko nkuko bimaze kwibonekeza ko hariho ikibazo kijanye n'ihindagurika ry'ibihe, aho imvura bishika ikagwa ku murindi muremure. Ibyo bibazo navyo birashika kuri ico kibuga, ugasanga imvura yaguye ku murindi muremure amazi agatera. Aho rero iyo bishitse gutyo turitura ishirahamwe rijejwe gusukura igisagara Setemu, kikaturabira ibyo bavyononekaye kigasukura amazi agashobora gutemba nkuko bishoboka.
bibaye ngombwa bikaboneka ko icyo kibazo kidakemutse vuba turikora ku bindi bibuga bisanzwe bihari ahantu uvuga nk'ikibuga gishobora kwakira amahiganwa mpuzamakungu kiri mu ntara ya Rumonge yavuze ati hari imigambi yo kugwiza ibibuga tubona aho rero twebwe turakenguruka mu bushikiranganji bujejwe inkino ko intara zitunganya n'abenegihugu bakubaka ibibuga mwumva ko bibaye ngombwa bisahiriza mu kwakira amahiganwa. Ariko nk'uko ubivuze ujya musezero uri kuri kiya kibuga citira umuganuro Dufiko wa Gasore biravugwa yuko ushobora kuba utameze neza. None utwo twigoro abanyagihugu bakora mu zindi ntara nta kuntu mwokorana basi ubushikanganye nabo bujumbura bahaza ari benshi mukaramwene mukosora ico kibazo ko uwo mugambi namwe mushikiye. Ego cyane umugambi wo gukosora urahari nk'uko nabivuze igihe cyose habonetse ikibazo ababijejwe baricara bagatora inyishu harashobora gutorwa inyishu y'ako kanya nk'uko bisaba gufata akanya kugira ngo inyishu yagose inyishu nyayo iboneke ico kibazo rero kirazwi kandi kiricariwe vuba kizotorerwa umuti. Ikindi kibazo kijanywe n'amatara ataka nivyo uwo mugambi urahari nk'uko mwabivuze muti haraboneka amatara mugabo ataka uwo mugambi waratanguwe urakogwa hariko haboneka ikibazo yuko amatara ashobora kwakiriza kijya kibuga asaba umuyaga nkuba mwinshi dusanga umuyaga nkuba wa Regidezo udashobora kwatsa kijya kibuga dukoresheje amakabine asangiwe n'ijya quartier ya Rohero biba ngombwa batumenyesha ko bisabwa ko haba kabine ya kijya kibuga conyene biboneka rero yuko ari umugambi utegerezwa kwicarirwa ugafatirwa kanya ukarondererwa n'uburyo ubu rero twarayituye ishiramwe Regidezo kugira ngo ritugirire ivyo vyigwa biboneke neza ibisabwa hanyuma uburyo burondegwe ayo matara ashobore kwaka. Ikindi kibazo kumbure nabajijwe munyemerero kugira ngo ngigweko yego mugigweko yego murakoze ni kibazo kijanye umunyagihugu yabajije abaza abakinyi batumwa ko n'abadakutumwa ko ahantu menyesha yuko hariho amashirahamwe akorana n'ubushikiranganje bujejwe by'inkino mu bijanye n'itunganywa ry'amahiganwa. Iyo rero hageze ihiganwa kanaka ishirahamwe niryo ritegura abakinyi mbere rikaturungikira abategerezwa gutumako n'abadatumwako. Iyo rero ridurungikiye abakinya bati nibo bakwiye gutumwako baratumwako batarungitse ati naba bakwiye gutumwako twebwe mu bijanye n'ubuhinga ntitwinjiramo. Ikindi kibazo ca nyuma nabajijwe ni kibazo kijanye n'ikigo kijejwe ikigo Obedea kijejwe gukingira murakoze cyane ibikorwa by'abahinga yavuze ngo nta gikorwa aha n'ukuri nomenyesha yuko ico kigo kihari kandi gikora kiri ku mirimo kumbure ngira ngo uwabivuze aba yiteze inyishu ya vuba ukabona umwana avutse ugacushaka ngo yuzure ingobyi umwana ntavuka ubwo nyene ngo yuzure ingobyi hariho byinshi bimaze gukorwa n'iryo shirahamwe n'ico kigo murantunga ibikorwa cyane cyane byihutiwe habaye gushiraho amategeko yaragiweho atandukanye habaye guhimiriza abahinga kuko ico gikorwa ni gikorwa cyane cyane gihagaze kwitabwaho n'abahinga bo nyene ubwabo kuko birasabwa ko umuhinga wese nimba yasohoye indirimbo ayishikiriza ico kigo kikayimenya hama hagatangurwa ibyo gukingirwa byacu kuko ikibazo nyamukuru aho gihagaze nuko abahinga bavuga bati ibyo dukora abatabibiriye akuya nibo babisoroma dufata umurima warimye ugasoroma abandi arontera kamo cyane abahinga kugira ngo biture ico kigo bandikishe ibyo bakoze hanyuma bikingirwe. None kuri ivyo vy'indirimbo we yashimye ku ndirimbo hakaba n'irindi shirahamwe runani rw'abaririmbyi bitamika des musiciens nayo nyene ugasanga bariko bavuga ku vy'indirimbo bezo iyo migwi ibiri ikorana gute kuko umva umuririmbyi we yavuga ati ntidukingiwe.
iyo migwi ibiri iratandukanye. Kimwe mwavuze muti ni amicale des musiciens, ni ukuvuga abaririmbyi biyegeraniriza hamwe bakagira umugwi barimwo kumbure ubashikiriza ibibazo canke utunganya ingene abaririmbyi bifashe. Ikigo naco mwavuze Obedeya ni ikigo kijejwe gukingira ibikorwa by'abahinga, ni ikigo ca leta cyashyizweho na leta, hama umugwi w'abahinga n'ishirahamwe ry'abaririmbyi n'ishirahamwe ryabo biratandukanye. Ego urakoze. Hari ikindi kibazo cari cabajwe n'uwitwa Leonce kubijanye ni kibanza kiriho kirategurwa imusenyi muri Mabanda. Ico ngira kibazwa umuvugizi w'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, ko nkiri ngaha anye nkiri kuri we ncengira ko ndamubaze haravugwa ibintu byo kutihanganiranira mu kibano biturutse ku migambwe cyane cyane hano mu ntara ya Makamba. Ku bibuga ngurukana bumenyi haravugwa kenshi intara ya Makamba. Mwoca muduha umuco kuco muwamaze gutohozaho kubijanye nuko kutabana neza hagati y'abadasangiye imigambwe. Terase ntayiraje ijambo ni kwanya. Murakoze kuma ijambo. Nk'uko umesha makuru Leonce yabivuze, ku mugwa mukuru wa zone Gitara komine Mabanda intara ya Makamba hariko harategurwa ikibanza kibereye cyo kwakira bene wacu bagiye guhunguka vuba, na cyane cyane bava mu gihugu ca Tanzania, kuko harava mu Rwanda n'abava handi aho naho hari ibindi bibanza navyo bizotegurwa. Mu kubaza rero yaciye bagiti mbega ibiganiro bigeze hagati y'u Burundi n'ishirahamwe mpuzamakungu HCR n'ico gihugu ca Tanzania. Nagomba kwibutsa yuko umugambi leta ifise gutahukana bene wacu nturaba bene wacu gusa bari mu gihugu ca Tanzania, ni umugambi wo gutahukana abarundi bari muri Tanzania, abari mu Rwanda, abari mu Buganda, eka mbere n'ahandi henshi, nkuko twifuza n'abanyapolitike bagiye ko batahuka nkuko bamwe bamaze kuza. Aha rero ndaganabwire yuko leta y'u Burundi ikorana neza cyane n'ishirahamwe HCR, no kuvuga ko abantu baja mu biganiro igihe batumvikana. Ubu tuvugana mbere naganabwire yuko imyiteguro ari myinshi cyane, kandi watanguye umuteguro wa mbere ari nyiri cyubahiro mukuru w'igihugu igihe yasohora ingingo ivuga yuko atamuntu yohirahira ngo afate itongo ry'umuntu yahunze canke inzu yiwe nkuko vyagiye biragenda myaka ya kera ngo avyigaruriye. Arico gituma abantu barenga ibihumbi 100 n'abantu 25 bamaze gutahuka gushaka kugeza rya 31 Kigarama atanuwe mubona ari mwibarabara canke afite ikibazo kuko bashitse baciye bagenda mu ngo zabo. Rero hashitse dukorana neza, ubu tuvugana umva ko tabiganiro bihera ahubwo turi ku kivi twese turi hamwe kugira ngo tubandanye uwo mugambi. Ubu tuvugana mu ndwi iheze nagamenyesha batwumviza yuko babiri barashirikisha abashashiteri mukuru n'icegera casimbiye aho muri Tanzania kugira bavugane na HCR yahari ya muntu mbere yo gutegura amanama nyezina amwe y'imigwi nyabutatu yo gutahukana bene wacu. Uwirongoye nawe yakubitiye mu Rwanda aho yagiye korana na HCR mbere baraduhaye raporo baramaze no kugaruka, biriko biragenda neza cyane ku muntu mbere yo kugira ngo bene wacu batahuke. Kandi mushe munkundira mbonereho kubeshuza ikinyoma caciye ku rubuga rwa Twitter rw'uwitwa Pacifique Ninahazo yahoze arongorera ni Forske. Ejo bundi aho nyakuba mushikiranganje yagenda mu Buganda kubonana n'impunzi bene wacu. Mwarabonye kunguruka rumenyi zanyu yuko yaretse avuga yuko umushikiranganje w'u Burundi nabo bari kumwe ngo bakiwe ngo n'imigumuko bamwiyamiriza. Sivyo na gato, nkuko hari abarundi bamwe bahindutse abacangero. Niremera ryakozwe ajya amasanamu mwabonye n'amasanamu yafashwe mu Buganda kwigerezo rya 8 Ruhuma uwo mwaka, aho hari amatati hagati y'impunzi z'abarundi za kera n'abenegihugu mu Buganda bafite ibintu by'amatongo, barashwanye gushikaho igipolisi kiza gusuka mu mabisi. Ariko urugero rw'umushikiranganje w'u Burundi w'intwaro hagati mu gihugu gukunda igihugu rwabaye kuva kugeza rya 13 kugeza kugeza rya 17 ashitseyo yakiwe neza, harabaye amanama mbere mu nyuma zaho hariho n'imiryango imwe imaze gutahuka, harabagiye mu ntara ya Gitega n'abagiye mu gisagara ca Bujumbura. Hanyuma rero bacafata ayo masanamu y'ico gihe bayashira kuri rya Twitter basohoye kuri rya tariki igeze rya 14 babesha ngo niyakigwa ry'umushikiranganje w'u Burundi ngo n'abahunze kubera badakeneye gutaha. Sivyo na gatoya. Hanyuma rero muri uwo mugambi nyene harimirije vuba amanama amanyabutatu ivyo bita commission tripartite, no kuvuga n'imigwi igizwe n'igihugu c'u Burundi n'igihugu abahungiyemwo n'ishyirahamwe mpuzamakungu HCR. Ubu rero urugendo rugiye kuba vuba nkuko rwabaye mu Buganda rw'abaserukira leta rugiye kuba muri Tanzania, inyuma hazoshaka kurikira ayo manama y'ubuhinga kuko na HCR yamaze kuvyumva. Akaciyemo gusa ndazi gituma mvuga ngo ibiganiro ni ibiharuro tutahurizako
kuko hariho abantu abo nyene birirwa barakwegeza ivyo binyoma bagenda bagahenda baserukira hahise hariya mpuzamahanga ku rwego rwo kw'isi ku cicaro bakababesha mwarabonye ko nahise rikora mu Burundi yabeshuje ivyo bavuga vy'inkuru zinyuranye zahora ziba nkuko vyagenze rero nta ngorane zihari ikibazo kirembeje kandi bigenda gira kabiri ikibazo gira kabiri mu ishuri ikigira kabiri muti hariho kutihanganirana bya politike mu ntara y'amakamba na cyane cyane nababwira ko batuvuze yuko abanyamakamba babanye neza gushika isaha mu maraporo turonka ku munsi gusa mwarumvise akantu kaciyemwe muri komine Nyanzarake aho hariho abantu bavuga ko ari abanywanyi bagwasa hanyuma mbere ntibarabo gusa wanashaka hariho n'abandi bantu babiri bo mugabo badasigana iprona baragiye nivyo ahantu ku muntu bavuga ko bari babuze umuntu kugira bamugarukireko ariko babishije kubikora mu nyuma baraho nyene baca bahindura kugira amanama ya politiki baranavuga yuko ngo mu 2020 ngo batemeye ko umukuru wacu gwasa yitoza ngo bazorasa aha rero ngomba gukuraho ibihuha bica hirya no hino barabivuze umwe muri bo yarabavuyemo aragenda arabivuga abaje bitwa bavyumvise bavuga bati harimo ivyo bintu ubu rero bariko barabazwa abatabivuze haramaze kurekugwa ariko bicagira amatohoza ariko araba nitureke rero iyo habaye ikosa ry'ucanguriya akurikiranwe ubutungane bukore inzego z'umutekano zikore ariko nayo bisigaye nimba hari ahantu abantu babanye neza ni ngaha mu ntara y'amakamba ariko ngifise ijambo mu nkundire hariho ikibazo batumbereje ku muvugizi w'icega cya kabiri c'umukuru w'igihugu no ku sinzi undi bagitumbereje ku cerekeye amasoko abiri murazi yuko amasoko asanzwe akurikiranwa n'ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu n'izo gukunda igihugu nagoma mu nkundire ntange inyishu kuri ico kibazo nijya bangomba baranyunganira babonye kwishikwiye naho nyene ntibanyunganira rero uti bimeze gute nkuko mubizi harabaye mwihero wa leta aho habaye ingingo yo gufata yuko amasoko yose yari mu minwe y'amasosiyete nka yose asubizwa mu minwe ya leta kuko vyabonetse yuko aheshi wasanga amasezerano arimwo amanyanga ugasanga amahera menshi cyane aja mu mifuko y'abantu aho kuja mu kigega ca leta muri iyo ntumbero rero aheshi harenga 90% ayo masoko yarasubijwe ahari ntambamye rero ngira saho gusa yavuze sobuza hari amasoko abiri kumbura wataye amasoko abiri yafise impamvu kumbura yakibajije gutyo ariko navuga ko hariho n'ahandi hakeya cyane bitarakunda bivuye ku masezerano bari bafitaniye iyo bagize amasezerano hariho hamwe wasanga isosiyete ifata isoko itanga amahera y'ingwati ivyo bita kosiyo ikayaha komine bakabanka amahera y'amezi 3 5 canka y'umwaka ugasanga komine irayafise rero kugira ngo usubize bagusubize iyo soko no kuvuga ko amasezerano yubahirizwa mu gihe komine idashoboye kuronka ubwo nyene vyaragiye biraba hamwe ko baca basubiza barahana ikiringo kugira ngo basubizanye amafaranga baheraniye mu ntumbero yuko ibintu byogenda neza natwe rero naho iyo ngingo yasohose ntiwoca ufatira ku kanungo naho biruko ngo subiza isoko kai nawe bamuheraniye no kuvuga rero yuko yabaje ati amafaranga muri kino gihe ni ukuvuga yuko muri kino gihe rero bariko bariyishura amafaranga kumbure oya nivyo ariko ndashikako nakabwira ntabwo navuga ko ataraho habiri gusa hariho n'ahandi hajya rero baravuga muri Kotebu hari amasezerano isoko yo mu Ruvumera hari amasezerano kandi yishira hamwe n'igisagara ca Bujumbura ingene bahana amafaranga barabizi na yimwe umugabo intabwe zabyo saho hageze gusubiza isoko ubu rero bariko baragira amabavye kugira ngo bigende neza kandi nta ngorane ku isoko ya Kotebu hari habaye ikibazo cy'uko mwarabonye kugira ngo idandarizemo yuzure haraheze nk'umwaka gushikaho n'abarikoremwe basavye bati bazi ko bari babahaye amezi 6 kugira ngo batanga badandarize ngo batariha mwese murabizi naho besha vyiyobagiza harigeze kubikiringo cy'uko bakorera muri yo soko batoriha amafaranga kubera ko kugira bamanze biriye ku mafaranga byarabaye harageze n'igihe basaba ikiringo cy'ukongegwa harabaye n'urugero rwa y'iciro cy'igiciro cy'umukuru ico gihe mwarabikurikiranye mu nyuma mbere harabayeho kumbengera ngo n'amasezerano ariko rero kuvyerekeye isubize hajya amahera y'abasobuze ntihakana ko hari amafaranga yatojwe na hari make muri ubwo buryo hanyuma n'Amerika ikabibizi ubu nkuko nabari ibyo bibazo bibiri vyose nkuko n'ahandi bihari biriko birigwa hariho umuguri kurabikora baje inama n'ingingo ubu ndabarira vuba cyane kizoba catoye umuti murakoze ndumva ngira umuco ukwiye nta bukeneye uko barinda kugira uracumva bikwiye wa n'inyishu numva zisa n'izitomoye tuduge ku kindi ikibazo cabarijwe umuvugizi w'umukuru w'igihugu ati nyene ncubere umukuru w'igihugu yigeze gusaba yuko mu maguru ya vuba imiliyardi 81 yari yaciye mu nzira zitariyo biciye mu bijanye na exoneration yuko yogarukanwa ati mugabo hamaze kugarukanwa
urangera ku miliyoni 122 gusa ati mbega umukuru w'igihugu yobashima iyo ntambwe hoba hagiye gukurikira iki? Urakoze. Ikibazo cabajijwe na Andre wo muri East Africa Media Synergy. Ndavuga ku ijambo ry'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu yashikirije ijambo wewe abahejeje atanga intumbero. Amaze gutanga intumbero hariho abajejwe gushira mu ngiro ijambo ryiwe mu bushikiranganje mu bisata bitandukanye by'igihugu. Abo nabo rero iyo batabishize mu ngiro hariho ingingo ziheza zigafatwa arabahindurirwa amabanga kuko nta numwe adafise amabanga ashoboye bashobora kumuhindurira amabanga canke bakabiha abandi babona babishoboye. Iryo jambo yashikirije riza rikurikira ugushaka afise kudasanzwe kuku fatira ingingo ku gutuma ubutunzi bw'igihugu bwisununura, aho yatanguje ico bita tolerance zero kubijanye n'ibiturire no gusesagura no kunyonyeza ubutunzi bw'igihugu. Uwo mugambi yatanguje yama yawugaratse ko kenshi, si muri iryo jambo ryo kuwa mbere Rusamba 2015 yarigarako kenshi mu nama agirisha inzego abarongozi batandukanye urwego rw'igihugu, yama yabigarutseko. Ivyo mbere mu gushima ishigwa mu ngiro ry'iryo shaka ryiwe ridasanzwe, twovuga ishigwaho ry'inzego nka brigade jejwe gukurikirana abajya ibiturire n'abandi n'abasesa kwitunga ry'igihugu, twovuga bimwe bita code des investissements, twovuga ishigwaho ry'ikigo api, twovuga ishigwaho rya obere, twovuga inzego zitandukanye zashizweho ngo zijize mu ntumbero yo gushira mu ngiro iryo shaka ry'umukuru w'igihugu. Uyu munsi rero izo miliyoni 181 zivugwa nivyo zose ntiziragaruka mu kigega ca leta, abajeje kigega baraje kugicoba ikubariyeko. Ariko ivyo wonye biterwa niki nuko hariho abantu baje mu nyuma bituye ibiro vy'umukuru w'igihugu bakandika bakavuga bati nyabuna twebwe bitwagirizwa sivyo, dusaba umwanya ukwiye hakogwa amatohoza turabe koko yuko ayo mafaranga twagirizwa ariyo. Umukuru w'igihugu rero arafise abamufasha abahanuzi batandukanye, kandi intumbero ya leta y'u Burundi ubwitonzi gutohoza ukuri kukaja habona atawanjye wangwa ntihagire urenganywa. Hariho kumbure izo miliyari 81 zivugwa wosanga ari 90 canke 83 ni miliyoni zirenga. Iyo rero amatohoza akozwe neza hanyuma ukuri kukaja habona ni vyiza gusumbaho amatoza yokogwa nyarutsa, mugabo bukeye bandi bakavuga bati oya dusubira ibintu bisubire kubitangura. Abarundi rero aho nico dusaba kenshi no kwihangana. Umuvugizi wa leta yavuze ati hariho amatoza tuzi nk'urupfu rwa Kennedy bitararangira n'ayandi menshi arahari. Abarundi bategere ko biterera inzara vyerera igihe. Iyo witonze amira ibinoze. Ayamaze umukuru niyoshimishwa nuko ayo mafaranga ataraboneka, ariko arashimishwa nuko inzego zose zitandukanye ziriko zirakora ivyo zitegerezwa gukora bitebuke. Nta muntu umwe yanyuruje itunga ry'igihugu, nta muntu umwe yaboheye amaboko imugongo abene igihugu, kuko ayo mafaranga n'abene igihugu bose yojya mu mukondora dosi yosya bwose ngo ivyo bintu bizoba akamizwe n'ingoma. Reka duhe umunota umwe cyakanya gatoyi mu kigo api batubwire kumbure bagire bunganira iyo nyishu. Murakoze kumpa ijambo. Mu kigo api cyo tumaze gukora kugira kugira ngo amahera agaruke kuri ako abagarura amahera mu kigega ca leta ikigo OBR. Mugabo twe twarafashe ingingo zimwe na zimwe zatumye ubwo bunyonyezi bwogabanuka kandi buzosubira. Izo ngingo zikaba ya mbere twari twafashe nuko abaronze bose uburusho bagaruye impapuro ziriko urutonde y'uburusho bagushobora kuronka, barabugaruye kugira ngo duheze tuzibahe ku rugero bitewe n'urugero babagezeho mu gukora umugambi wabo. Tukazibaha rero murazisaba bundi busha, abahinga bajejwe ivyo bakagenda kuraba aho bageze mu mugambi wabo, bakaheza bakabaha uburusho bitewe n'urugero babagezeko. Ikindi twakoze nuko dukurikirana, twashyizemo ingufu nyinshi gukurikirana ku munsi abanyamitahe abanyamitahe baciye mu kigo cyacu kugira ngo duheze tubimenye hakiri kare yuko hoba habaye ubunyonyezi. Murakoze.
Ego murakoze umunyishu mutanze nciye mbona hafi yanyu umuvugizi kumure ashobora kubavugira ikigo OBR muri no misi hariko haraba isekeza yo kumvisha abantu bafise amazu bapangishije yuko bariha muri kwezi kwa gatatu mugabo harabagira bati kuvaho igihugu kigiriye mu ngorane kuva mu 2015 hariho amazu menshi amwe yarapanzwe n'abanyagihugu bayavuyemo kubera imbuzo umutekano babona ati umutekano nukwiye hari n'ayandi mazu badandarizamwo ugasanga abayadandarizamwo bamwe barahunze abandi barahombye ntibakidandaza bati mbega none twebwe nk'umuntu amaze imyaka 2 ataronka amafaranga y'iyo nzu yarasanzwe apangishije oberi tubarihe gute tuzokwerekana iki nagira nje nsaba jamvuye kurengira ngo yaje avugira obere imbere yuko ncangaruka ngahanye aca agenda atanze umuco kuri ico kibazo urakoze gitamoya murakoze cyane kumbe ntangure mvuga ikintu kuri aba bantu banyonyeje amahera bari baronse muri leta ngira mvuga ikintu kubera ico gikorwa ubu unye obere nirikira gikora ubushikiranganje bw'ikiga ca leta bwasavye obere kubikora ubu rero turiko turabikora abakozi ba obere bariko bariga idosiye ku yindi uko bazoheza dosiye niko bazoca batangura kwishuza ubu rero ntibaraheza kuko ico gikorwa bagitanguye vuba cane bagitanguranye n'uno mwaka mugabo kiriko kirakora kandi barashiramwo inguvu kugira ngo bihere n'ingoga ikerekeye naco cyo gupangisha amazu ubu unye ico gikorwa caratanguye ngira murumva ngena dusansibiriza tuvuga mu maradiyo mumenyesha makuru vyose ngena turiko turakora ubu turiko turatohoza ukuntu ivyo by'amazu vyose ngena yarapanzwe tugahamagara abantu kuza kugira declaration baje kugira declaration muri OBR baravuga ukuntu ingorane bafise ivyo byose rero OBR izovyiga hanyuma rero imenye ngene ibitunganya murakoze yego murakoze avuze nk'umenyesha makuru reka ngaruke rero hano kuri no meza ngaruke ku muvugizi w'umukuru w'igihugu kibazo cabarijwe na Paceri kubijanye n'abareko basaba yuko ihonyabwoko rya 72 ryo kwemezwa nuko ushingwa ho kubakwa icibutso cavyo mu biro by'umukuru w'igihugu canke muri leta ico kibazo hari kirabashikira mwa mwiteguye kuzoca mu gitorero muti gute gira twogishikiriza umuvugizi wa leta ico kibazo turacumva ariko rero ico twagomba kubibutsa nuko kuva uburundi bugiye uragira amagume uraca mu magume atandukanye murazi yuko imbere yuko ibiganiro n'amasezerano y'Arusha ashobora ku mukono cazira kikaziririzwa kuvuga ibintu bijanye n'abishwe mu gwimo mbere ntibanavuga ko bibishwe bavuga ngo nikiza bagatinya kuvuga nyakuri ingene ico kiza cari kimeze rero kuva mu 1993 narabonye yuko amashirahamwe atari make yagiye aravuka kuko ibintu byo kuza baravuga ngo nikiza byarenze ihaniro harashirama amashirahamwe atandukanye avuga ati twibuke abacu kandi tubagirire n'icibutso murabona icibutso kiri kwibubu cyazanye n'ijya ntambara n'ijyanduze rya ntureka yaho biciye ndadaye hanyuma hari ikindi cibutso nuko badakunda kitari ahabona cyane mugabo abaca kwibara rya makebuko barahabona itaba aho naho nyene habaye inganda y'abantu bapfuye hariya kwiparuwasi umenga ya Buhoro hanyuma harabicibutso ku buryo rero aho bagira mu biganiro vy'Arusha bavuga ati twumvikane tuze dushireho ujya mu kuri no kurekuriranira kandi uze tugira icibutso kimwe c'igihugu kizoranga abahitamye n'ugwimo kugira ngo abarundi twumve kumwe ko ata muryango atabwoko canke yo bavuga ati jewe nije nababaye uri kurivugisha rero nk'abariya bari muri Canada bagize ati twe tufise ishirahamwe cy'abasigwa cyangwa bacitse ku icumu mu 72 bati tugomba ahubwo dusabe
leta ari n'amashinga amateka itwemere ivyo ntibisanzwe ko iyo bari bavuga bati umugwi severe ujanye no gutoza ukuri no kurekuriranira ntibaze have natwe batwibagira kuko ujya mugwi uraba abarundi bose babuze bisigura rero bavuze bati reka dusabe leta ihari nitwemere mugabo ntababeshe ubwo rwandiko ntago ndabona batura leta ati twemere imbere yuko uwo mugwi wa severe udaheza gukora akazi kawo ico tuzi kandi twumva nuko aho bari nino hari ishirahamwe yemewe n'amategeko rifatanya abapfakazi n'imfuvyi z'ugwima rwagiye ruraba naribona rirazwi rirahari ku buryo rero ubu ata muntu akibuza abantu kugira ati nimuje hamwe ico musaba mugisabire hamwe ntimugisabire umugumuko rero niyo uwo mugwi severe uriko uratunganya akazi kawo niyo hagera yuko bashira hamwe ivyipfuzo bya bajyana bariya bavuga bati ntimutwibagire ntimudukuremwo muraguma mutwibuka ko turiyo turi muri leta tubiyo ntumbero nabatuvuga ati mweho muri mu Burundi ivyo mu Burundi muriko murabiganira severe yakorera mu Burundi ntimwave mwibagira ko natwe turiyo ejo uzobona nk'abandi biyunze bari buraya no muri Australia abantu batwumva ubu basigaye barahugiye ugwimo gwatumye abarundi bashwiragira twibaza rero yuko iyo shira hamwe ivyo riko rirakora ari kugira ngo risabe ati kugira ngo ico none kuri ico cibutso naco bagira bagire ubuvuba cane leta ico mukizito abo bazokigirira ntiturabimenyeshwa nababwiye ko leta itarashikirwa bavuga ati tuno mutwe twasabiko niyo hagera leta ndazi izokorana n'umushikiranganje umwe azofata ingingo ni kibazo kizoba kigiye mu minwe ya leta bwa leta ico nzi gusa nuko CVR irafise igikorwa umurimo usa nuwo hanyuma mwavuze muti ngo vyo dufasha iki cyayo kaciro CVR isigaranye inyishu iri muri iyo yego ni inyishu iri muri ibyo niyo nyene nta uri karagwanya icipfuzo c'icyumviro cy'ubundi mu nkundire tusigaje iminota 25 reka twakire abandi banyagihugu babiri bikunze bavuga babajije bike tufate batatu nimbari uri ku murongo allo ego mwaramutse allo ari kibazo narifise mwitwa nde ni kabutoyi byatori butoyi byatori nina yinkiza ikibazo nikweki twebwe abakoneseri abapolisi baguma baturagiza hanyuma baguma batwaka ibintu byacu kandi turiko turarondera ubuzima ata n'icyaha tuba twagiye abaki tomora neza murabaki abuze ati abapolisi baguma baburagiza je nacumbise nico mwavuze umenga abakoneseri batondaza impuzu aba batembereza kandi ata na kimwe batwagiye mukadurumbanywa n'abandi n'abapolisi babona bagufashe aribyo bavuga ati basigira 5 ibihumbi 10 nk'uko natwe turiko tarondera ubuzima ikibazo mu mwanya bacaguye inyishu urakoze sawa nawe muragize neza ubundi ku murongo allo allo mwitwa gerageza uduze akajwi kawe kuko ntitukumva neza nitwa ndikwikiza tubedare ndino muri komine Burambi mu ntara ya Rumonge ego ego nagomba mbaga ikibazo cerekeye c'umutekano ikibazo c'umutekano rero hari ibintu vyerekeye abantu c'ubusuma ntituriko tubakurikirana neza ngira mwoduze ijwi kandi twebwe turi no muri komine Burambi ndiko mwatumvise mbaga ikibazo cerekeye c'ubutungane ubutungane rero ino muri komine Burambi ugiye kwitwara muri sentare ari ikintu witwara n'imanza z'amatongo barakubwira bati urubanza ntiturushoboye kurwakira ngo ati urubanza ntiturushoboye kurwakira
hanyuma rero ukiye nk'imuri leta ugaca mu butegetsi mu bushikiranganji bwo aribwo bwose bwegamiye leta bakagushyikiriza iryo tongo ukaba wamaze kurishikira hakimaze kurikorera nk'imyaka 2-3 ukazibona bwa bucamanza bwa butungane hasi ntariyagarukira kwandika ikondo kasiya ukazisanga nta tongo baciye basubiyemo bararikinyatse ngo twagomba gusaba ahantu yosha kugira ngo yise kuko namenye Rwanda yo mu bihungane umutekano ko wamaze kuronka itongo wamaze kwishyikiriza hanze ntayabishoboye ngira ngo ijwi ryawe ntirisohoka neza mugabo ngira ikibazo abo mu butungane basa n'abacumvise ahanini bijanye no gukurikiza imanza reka ko mbure umwanya baca batanga umuco uwanyuma ku murongo nimba hari uhari atawo hari naho tuse n'abaja gusozera allo allo ndabumva nitwa Niragira Ferdina yego ndi mu Rugizi muri commune Kinyinya nagomba je akabazo kamwe kajanye na burya butare bw'umusongati n'ubutunzi bw'igihugu twagomba kumenya neza igihe buzotangura kuyimbirwa gana bufasha abanyagihugu ikibazo cari cabajwe ngira ngo bacabahera umuco hamwe kandi kabazo kajanye n'ibarabara nimero 11 imaze umwanya muremure umengo rigomba gukorwa kandi itari ryari ryaratanguwe mu 90 ariko kugeza no munsi tubona iyo biva niyo bija iryo riva herija he riva utuvi mu yego terugenda mu kinyi terurengana ndaribona sawa murakoze reka tugaruke hano turondere inyishu ya bino bibazo hari ikibazo cari cabajwe ku kijanye n'ikigo ONPR sinzi yuko wakibajwe yagitahuye neza amwe yo bafise umuco ngira ni mu bushikiranganji bw'abakozi ba leta mu majambo make mugerageze ngira mwumvise ikibazo c'umumenyesha makuru murakoze nitwa Jean Pierre Gahimbare vugira ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi umumenyesha makuru yagize ati hari imyidogo yuko hoba hari abakozi bashika 13 basanze amadosiye yabo adatunganije neza nibaza yuko ikibazo coba kitabajijwe neza kuko mu bijanye no gutunganyiriza abakozi mu bushikiranganji tubikora n'umukozi tutaratangura kumuhemba kuko abakozi ba leta bari mice kubiri hariho abakozi b'abakontara n'abandi bakorera kuri statut rero iyo mice yose imbere yuko tutangura no kubahemba ico cyo kubatunganiriza kazoza kibanza gukogwa abakontara bategekanizwa kazoza muri NSS aba sous-statut nabo bategekanizwa kazoza muri ONPR rero abo bakozi bashika 13 boba basanze batategekanijwe kazoza ahubwo ONPR nimba yarashoboye kugira intonde zabo bo turungikira ubwo rutonde kugira ngo turabe abo bakozi abaribo kuko dushobora kwibaza yuko bashobora kuba ari n'abakozi boba bahembwa badakora kuko twarigeze kuba turondera abakozi bahembwa badakora simvuze yuko aba bakozi boba bafite imindogo boba barimo canke boba bakoze badakora ariko dukeneye kubona izo ntonde kugira ngo tubitunganye neza kuko bisa n'abakozi dukata amahera yo kwivuza ko muri mituweli mwumva ko atamyidogo irigera iba kuko si umukozi aza gusaba ati ni mu ntegekanize kazoza canke ni mu nshire muri mituweli ni ibintu dukora ubwo nyene imbere yuko umukozi atangura guhembwa murakoze natwo twavyumva nuko muri ONPR barashima gusumba muri INSS ko mburangirano kuraba na INSS bikagenda nka ONPR ikindi kibazo cabajijwe n'uwitwa Kabura Claude yabajije ibijanye no kwimba igitoro Nikel na Chemin de Fer ibinyengira ngo inyishu naho ntayizi neza
haraza kuvugwa ibijanye n'umuyaga nkuba udakwiye ngira ngo ahanye uwotanga inyishu wo mu bushikiranganji bw'ubutare n'agataka ntibyo tutwara umwanya munini kuko turazi yuko kugira ngo ivyo byose bishoboke bisabwa ubwa mbere na mbere umuyaga nkuba sinzi ko ari kinino yoza kongera kuri ico kinuze kuri iyo nyishu reka ndamusabe atanga umuco gatonya mu mwanya muto cyane. Mwakoze mwabivuze nivyo icukugwa rya nikele risaba uwo muyaga nkuba naho niyo migambi ikarangurwa kugira ngo umuyaga nkuba ukwiye uboneke ugasaba niyo barabara ry'indarayi chemin de fer aho bigeze ivyigwa abahinga bariko barabigira baba abahinga b'abarundi baba abahinga batari n'abandi badufasha ivyigwa bigeze ku ntambwe ishimishije ku bijanye n'igitoro co mu kiyaga Tanganyika naho nyine ariko hakorwa ivyigwa hariho amashirahamwe yaronse uburenganzira bw'ubushakashatsi bikaba bizwi yuko ubwo bushakashatsi buba yaronse ubwo burenganzira bambe aba afise nk'imyaka ishika kuri 8 akirondeza ubu rero iyo myaka baracayifise kurondera ku buryo ubushakashatsi buguma bikwikana ku munsi twizeye yuko bazogica batora igafasha Burundi. Murakoze. Urakoze nawe tuje mu bushikiranganji bw'ubutungane ikibazo cabarijwe n'umunyakayanza mu bisanzwe wese n'ikibazo yavuze ati ni intererano nagomba gutanga ati bankundiye bakampa ubonano nogira ico nterereye nshange nanongere ko kuri imbere yuko umugenduzi mukuru muri ubwo bushikiranganji agira ico bivuze kuri ico kibazo iyo kuri uko gusaba uwo mubonano ndamubaze ibijanye n'urupfu ruherutse gushikira umuntu hariya mu ntara ya Mwaro yishwe n'umuntu yari amaze iminsi ahiga yuko azomwica kandi umenga ashobora kuba ari muri bamwe bari baronse n'ikigongwe c'umukuru w'igihugu. Uno munsi abantu bari babanye n'uwo mutama yitavye Imana nabo nyine bafise ubwoba yuko uwo muntu ashobora kugaruka kuza kubica kuko umenga ashobora no kuba atafashwe. Biramwoca muduha umuco kuri kino kibazo. Murakoze kumijambo nashaka guhera kuri iki kibazo ca mbere ariko imbere yaho mbanze nivuge uwondi je nitwa Adolphe Havyarimana nkaba ndumuvugizi w'ubushikiranganji bw'ubutungane. Umunyege w'umunyakayanza mu ntara Kayanza yavuze ati yasa n'uwashikije amakenga yavuga ko intererano yotanga akavuga ati ubutungane bw'u Burundi tubona umenga ntibuhana ariko ngaha no kuri twomuremesha kuko imbere yuko umuntu aba umesha makuru canke umucamanza cyangwa ikindi kintu nk'umurundi ariko aribaza ati ubutungane bw'u Burundi mbega hamwe bwo maninga rimwe bureza amaboko atanyamira amabi atamushikiriza amanza atamucamanza akora akazi kiwe mbega igihugu cy'u Burundi combera gute. Ibi rero ngira ngo nonse nakanya ko kubibona mu gihe hari imigumuko ngaha mu gihugu yatanguye nk'imyerekano ngo imigumuko murazi ko hari abantu batagomba yuko ubutungane bukora uko inzego za leta zagiye zahungabana niko n'ubutungane butasigaye inyuma ariko murazi ko hariho abacamanza bashikiriza amanza inyamira amabi benshi bakunda igihugu bagumye bagwavyuka barakora akazi kabo ku buryo atamunsi n'umwe senta yasivye gusasa ku buryo atamadosiye yaryamye ngo bashikiriza amanza c'abacamanza ngo babuze inzira zo kuja ku kazi baritanze cane naho ari abatabigomba. Rero akanakarorero kamwe murabiraho ka hafi yuko rero ubutungane buri ukivi. Iki naco nuko kumbure umuntu ashaka kwibaza ati kwe rubanza urunuru rutagenze uko ngomba ubutungane bwakoze ariko ivyo uwo wese ashaka kubiraba kandi mu manza umwe arashima undi akanegura. Icyo yasabye yuko yo twomubona agatanga umuco inzego z'ubutungane ziri mu ntara zose ziri mu burere bwose gushika no kuyobya umushikiranganje hari utonde wo kwakira abantu ukine gutanga umuco mu rwego runuru imiryango yamayuguruye turamuhaye ikaze kumbere zo dufasha ku manza zimwe ziba zikoze ati ku matoza ku byamira avugwa kugira ngo ishobore gutera imbere. Hari ikibazo c'ubundi munyagihugu avuka muri commune Burambi yavuga yuko yasa nk'ujuragirika atabona kumbure senta yo kwitura avuga ko yituye senta ngo bikanga kumwakira. Ibi rero ni kumbure njyana ikibazo c'ubuhinga
cyo kumenya amategeko kuko ashobora kwitura sentare ugasanga iyo sentare ifite ububasha bwo kuburanisha n'uwo nawe nyene twamusaba ko yo kwitura sentare yegereye hafi agasaba umuco hari abantu bajejwe gutanga umuco bagiye kwereka abantu aho batira kwitura bimugoye ubu hari umugambi mushasha wagiyeho gushiraho abagenduzi mu burere bw'ubutungane ashobora kwitura abagenduzi mu ntara y'umwegereye no kwibutsa yuko hariho abagenduzi mu ntara ibururi aho Makamba ari umugenduzi Igitega ari abagenduzi naho nyene Ingozi y'abagenduzi nk'ari kure y'igisagara ca Bujumbura ashobora kwitura umugenduzi ari hose ageza akabaha umuco mu gihe muri sentare itandukanye canke parke ini atabaronse umuco ikindi naco kijanye nuko hari imanza zidakurikizwa twamwatomenyeshe yuko ico kibazo gisa nk'icyahavuye cyarahavuye kuko umushikiranganji w'ubutunganirwa gusaba abakuru b'amasentare bose bari ngaha mu gihugu ko botanga intonde z'ibintu bikenewe byose kugira ngo imanza zose zaba izakera cyangwa izavuba zoba zitarakurikizwa kugira zikurikizwe kandi izo ntonde bazitanze n'uburyo bukenewe turazi neza ko muno munsi bawufise bariko barabikora rero umuntu wese zikubanza ko utakurikijwe yiture umukuru wa sentare yibaza yuko ubanza gwe ari ukurikiza canke gwa wacikiye turazi neza yuko nabagura amatari mu ntara ngaha mu gihugu bariko barafashanya n'abakuru b'amasentare kugira ngo nihikorwa kibandanye kuko imanza zidakurikijwe zitera umutekano muke ivyo rero nta muntu akora mu butunganiro bisamara ko nagatowe hari ikindi kibazo kuri ico nyene niko navuga kijanye n'imanza zidakurikizwa uwogira amakenga nawe nyene aheza akitura abo bagendozi mu burere butandukanye hari ikibazo hira gatatu kibajwe n'umumenyesha makuru kijanye n'inyifato ahanini y'abantu kumbure baba barekuwe n'igihugu cy'umukuru w'igihugu atanga n'akarorero ku munyagihugu ku muntu yari umupfungwa hanyuma arekugwa asubira mu muryango iwe mu ntara ya Mwaro ahava mbere araganagura n'umuntu byarashitse kandi twese biratubabaza nk'abarundi biratubabaza iyo nyene icubahiro afashe ingingo ihambaye nyiyi igutanga igikombe ku bantu benshi bangana gutya barenga bashika 2500 hanyuma hakaba bamwe bagira inyifato mbi ariko rero tubamenyeshe nk'uko n'impanuro nyinshi zatanzwe kuko nyine icubahiro ubushikiranganje bw'ubutunga yabisubiyemo nawe nyene batanga impanuro nyene abantu bokwigenza byarashitse nk'uko n'umuntu yakiriye ubanza agakora umunyoro wiwe akawumara bishobora kumushikira agakora icayi yashiye mu muryango wiwe ibiro biva kuri kamere k'umuntu ariko rero twohumuriza abarundi yuko nimba byashitse ku muntu umwe canke uwundi akigenza nabi yashitse mu muryango wiwe ntishobora kubandanya ntishobora guhunganya imibereho y'abanyagihugu umuntu byashitse yitaba Imana ariko n'amatohoza ariko arakorwa kuri uwo muntu kandi twamenyeshe yuko ivyo biri mu nyongeza caha yakoze icaha ubwa mbere agihanirwa akagirwa akaronka amahirwe y'ubwigomwe n'umukuru w'igihugu agasubiramo ibyaha nk'ivyo ni inyongeza caha ituma n'ibihano bindi bizoca bikomera gusumba ivyo yahaniwe n'uwo muco nagomba gutanga murakoze urakoze nawe tuje kukindi kibazo c'uwitwa Nduwimana yabajije umuvugizi wa leta ati mbega twebwe ko iburambi na buyengero turima ikawa tuzoronka ibarabara ryiza ryari gira ngo mu misegone nka 30 umuvugizi wa leta canke mu bushikanganje bwo gutwara abantu n'ibintu uwo muco murakoze nitwa Mukenguruka Jane nkamvugira ubushikiranganje bw'ibikorwa vya leta kuvyerekeye uwo munyagihugu yifuza iryo barabara yo mwunganira mu gukora ibikorwa vyiwe vyo gushora ikawa iryo ubushikiranganje bwo gutwara ibintu n'ibintu by'ibikorwa vya leta no gutwara abantu n'ibintu irishira imbere gufashiriza abarundi bose kugira ngo bashobore gukora imigambi yabo batarushe ico ciyumviro ciwe rero baragikorera ko misi yose ubu uyabahinga bo mu bushikiranganje bazaza bashika aho hantu barabe ikigiye gukorwa niba ari ivyigwa bikorwe hanyuma iryo barabara ryubakwe hariho iri barabara naryo yavuze RN11 bati rizokorwa ryari ko ri mu migambi kuva kera ibarabara yavuze nimero 11 riva mu Mabanda rigaca mu Isosumo gushika mu Cankuzo rikaba rifise ibirometero 120 iryo barabara rero ivyigwa byarakozwe muri kino gihe turiko turayaga nabo dusanzwe dufashanya imigambi y'iterambere kugira ngo uburyo bwo kubaka iryo barabara buboneke nitwaro nk'ubwo buryo rero iryo barabara rizokubakwa murakoze
urakoze. Hari ikindi kibazo cari cabajijwe kiraba n'umugwi wo kuvugana ukuri no kurekuranira wabajije ati mbega ukuri no kurekuranira biraba abakiriho canke biraba abapfuye? Murakoze cyane nagoma nyarutse. Umugwi ufasha abarundi kumenya ukuri no gusubiza hamwe uraba ukora ku bibazo by'abapfuye n'abakiriho, mugabo hanini uzogirira akamaro abakiriho kubera abapfuye murazi yuko ngira ngo izo kajya bapfuye n'iryaba ntituzogaruka mu bibazo bari bafite imbere yuko bapfa, ariko uwo mugwi hanini ushaka ko tumenya ukuri akahise kacu tukamenye neza tukemange kadufashe gutegura kubu turiko turabamwo no kuja muri kazoza mu myaka iri imbere. Uwo mugwi rero uzodufasha kwandika kahise kacu tumenye abatumye tuja mu bibazo twagiyemwo abakiriho bakurikiranwe canke basaba imbabazi barekurirwe ku vyaha vyabo. Urumva rero n'umugwi novuga yuko ukora kuri vyose, ukora kuri kahise, kuri kubu no kuri kazoza. Urakoze. Kandi ikindi kibazo ca Prosper w'Igitega yakibajije abo mu bushikiranganji bw'indero ati impapuro z'umutsindo zabo bita abayimaniste kare zari zifise ikibanza no munsi umenga wagize ayo mashure ntaca bamaze. Aravuga ati n'abahora biga mu mashure ndera bigisha barashobora no kuja muri kaminuza no munsi ntibigishoboka. Naho nyene ngira mu mwanya mutonya umuvugizi w'ubushikiranganji aduha umuco kuri kino kintu. Murakoze. Niba nakurikiye neza ikibazo ca Prosper cyuko urupapuro rw'umutsindo ruza amashure yisumbuye guhabwa agaciro rwahorana kera kuko yagacishije ngo kera ngo rwari rufise akamaro. Kera sinza hariho kuko nanje nduwa kera kandi ico gihe twayita certificat ntiyari na diplome. Uno munsi rero kiriho nuko nta gaciro kagabanutse. Ico ubushikiranganji bwagombye cane cane gushimangira nuko hari impapuro zemeza n'icemezo certificat ko uyihawe yahejeje igisata c'amashure yisumbuye. Mugabo hari urundi rugero rwo hejuru gukwerekana ivyo ashoboye. Diplome hari ijambo naho tutarikoresha kenshi ry'impamya bushobozi ryemeza ivyo ushoboye. Rero twibaza yuko ivyerekeye agaciro nta cahindutse. Igihambaye rero nuko kumenya ko ibihe tugezemo by'ukuri diplome des humanités générales ko yayivuze ubu icyo twosaba urwaruka icyo twokwifuriza urwaruka nuko baraba kure gusumba iyo diplome, kuko n'abafise amadiplome yo hejuru ari amalisanse ubu nuko nagiye bitagikunda torondeye ingene tuduza na twege tuduge hejuru tuje muri master canke doctora. Tuhamagarira urwaruka rero kuraba kure barondere diplome zo hejuru gatoyi kugira ngo igihugu gishobore kwisununura. Bijanye n'ico cabize gisata c'indera bigisha, murazi ko muri ico gisata hariho imigwi ibiri, hariho abiga icyo twita normal, abo nta ngorane bakora ikibazo ca leta ukuri kwamye. Iyo hageze abatoye ico kibazo baraja muri kaminuza ata kibazo. Mugabo hari uwundi mugwi kumbure dukwiye gutegera neza kuko ni umugwi w'abiga imyaka ibiri bahejeje umwaka w'icumi. Abo oye nabagenewe kwigisha mu mashure shingiro. Muri ico gihe inyigisho baronka si inyigisho zibategurira kaminuza, zibategurira kwigisha mu mashure shingiro, cyane cyane mu bice vya mbere byo mu ishure shingiro. Bisobanura rero yuko umwanya bikimeze uko abo oye nabo nyene boja mu bandi kugira ngo ibisata bazokurikira bibi bisata byo gutuma baronka urupapuro rwisununuye rushobora gutuma baja muri kaminuza no kubandanya. Niyo nyishu twotanga kuri ico kibazo, dusaba rero urwaruka n'ukuri uno munsi biyumvire kwiga mugabo baraba kure kurusha, kuko
no mu bindi bihugu byose ubu niko bimeze. Murakoze. Murakoze namwe. Ikibazo ngira ngo kiza gusa n'ico bicanyuma hasigaye iminota 4 kugira ngo kino kiganiro kirangire. Nikibazo kijanye n'ubushikiranganje bw'umutekano. Umuvugizi w'ubushikiranganje ngira ngo yarazi ko araza kuva ngaho ataco ashikirije. Kanya kiwe karabonetse ati abapolisi bama bariko bariruka inyuma y'abadandaza ariko bironde abo bita abakonesere ngira ngo mwogira ico mushikirije kuri abo banyagihugu kugira ngo nabo batekanike. Nitwa Petero Nkurikiye ndi umuhanuzi ajije kumenyesha amakuru nkaba n'umuvugizi mu bushikiranganje bw'umutekano. Ikibazo cabajijwe n'uyu Viator yavuze ati abapolisi birirwa barababuragiza iyo bariko baridandariza utuntu twabo mu ibarabara. Ntiyavuze ati batuburagiza gutya batwaka utwo tuntu canke baradukubita canke baradufata canke batubuza gukorera aha canke baradufunga. Aha rero bica bigorana ukungena umuntu aheza akamuha inyishu kuko inyishu ziba vyabaye tuzikura mu vyegeranyo vy'akazi kaba kakozwe aha na hari. Mbere ntiyanavuze ati vyabereye ngaha kugira ngo tumenye ukungene twomuronderera inyishu itomoye. Ariko rero ico umuntu yoca amubwira nuko yomuha umuco w'ukungene ibintu bimeze kubijanye na rujya rudandazwa. Rujya rudandazwa nkuko yabivuze nawe nyene rwo mwibarabara ntirurekuwe n'amategeko. Murazi ivyigeze gushika aho bajya abantu batega imodoka aha ndiko mvuga nko mu gisagara ca Bujumbura ugasanga n'imodoka zirabuze aho zica zikanagira n'amaksida kubera abantu baba bikoreye ivyamwa gushikaho igipolisi cabahagurukiye kirabakura. Ikindi caka rero nuko bajya abantu iyo bariko baradandariza mu ibarabara nta n'amakori batanga ntibanazwi kuko umenga barabahaye n'ikiringo co kwiyandikisha ku makomine. Sinibaza ko yabaje ikibazo yoba yariyandikishije muri komine ngo abazwi. Batazwi rero nta n'amakori baheza ngo batange. Ugaca usanga rero hariho abandi badandaza ivyo nyene haruhande yabo kandi bo bari mu mazu bisunza amategeko batanga n'amakori ariko ujya agashaza kudandariza mu ibarabara urumva ko aca abarusha n'amafaranga menshi. Nico gituma rero kuri izo mvo ahanini z'umutekano no kubahiriza abadandaza bose igipolisi giheza kikabuza bajya abantu gukora rujya rudandazwa muri kiya kibanza. Ukungene rero abapolisi babikora barababuza bati aha hantu nimureke kuhakorera kuko bibujwe n'amategeko. Bashobora kubabuza, barashobora no kubaka ibintu baba ariko baradandaza kugira ngo mu ntumbero yo kubabuza bakabaca amahani bati ntimuze musubire. Ariko rero harimwo muri bo benshi batumva baguma bagaruka gukora vya bindi hanyuma rero igipolisi kaguma kibabuza. Nico gituma ngira ngo bavuga yuko ari ukubaburagiza iyo agatomora ati mu kutuburagiza bagira iki. Hari naho wari gusanga ahubwo ico abapolisi bagira ari ico amategeko abarekurira kubuza abo bantu gukora ivyo bintu. Niyo nyisho no muha gatoyi ndamwunganire nibutsa ko mu misi heze inama y'abashikiranganje yarize integuro y'itegeko rizotunganya barya bacuruza ingendagende bacururiza ibintu mabarabara. Hanyuma muri iyo nteguro harimo urutonde rw'ingene ivyo bintu biba bimeze ibibujijwe n'ibitabujijwe. Ariko icyo gihe nteguro yigwa abashikiranganje basanze iyo nteguro ikeneye gusubirwamo neza kwicarirwa hajaho no mugwi uzoyicara bigire neza ku buryo izoza bari bahaye ikiringo c'amezi 2. Nibaza rero yohumura yorema azohora akorera mu mategeko mugabo bamweretse ikibanza n'ibyo ashobora gutembereza n'ibitarekuye gutemberezwa. Ego mwanya wa kino kiganiro urarangiye ariko ko turi mu ntara ya Makamba kumbure hari ikibazo abanyagihugu bari bagombye gushikiriza ngira ngo kumbure hamwe tutogenda tukibajije sinzi ngende byo heva binagenda ni ndakibaza umuntu umenyesha makuru ndazi ko gitanga mu mwanya muto babasaba bati muri obere nta kuntu mwo twubakira ibiro ku mafrontiere ya Kayogoro Kibago na Nyanzarake mbaze muri obere yuko hari umugambi mu misi ya vuba yo kubaka ivyo biro kugira ngo bafashe abanyagihugu mu gutanga ikori. Ego cane gitamoya umugambi uriho nibaza yuko mu misi mikeyi bazotangura kuko n'umugambi wa obere mu ntara zose na cane mu ntara ya Makamba. Murakoze.
murakoze mwese mwariko mukurikirana kino kiganiro. Barakoze abavugizi b'inzego z'igihugu bari ngaha kugira ngo bishure ku bibazo byabajijwe, byaba byabajijwe n'abanyagihugu canke abamenyesha makuru. Barakoze n'abagenzi bacu bamenyesha makuru abajije ivyo bibazo. Subire shimire bano bavugizi b'inzego z'igihugu. Mu nyakubahwa muvugizi w'umukuru w'igihugu turabashimiye kandi nanje ndabakengurukiye cyane. Turashimiye kandi umuvugizi wa leta. Kanaka turashimiye kandi turashimiye abenegihugu babajije ibibazo bitomoye. Dushimire no mufasoni Anyese Bangiricenge. Nanje ndabashimiye. Dushimire na mugenzanje Jean Mitera ndayegamiye twari ko dufashanya kurongora kino kiganiro. Ntayibagiye gushimira kandi nyakubahwa buramatari w'intara ya Makamba Gadi niyo kuri yatwakiriye mu ntara hano iwe. Nkaba subiye kubashimira murakoze.